Сывлӑх сунатӑп. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Алена Алтухова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Чӑваш Енре паян Раҫҫей премьер-министрӗ Дмитрий Медведев тата федераци министрӗсем пулчӗҫ. Ӗҫсӗрлӗх ыйтӑвне тишкерчӗҫ, пӗлӳ учрежденисенче пулса курчӗҫ. Ку роботсем малалла е каялла куҫма та, тӗрлӗ хусканусем тума та пултараҫҫӗ. Хуҫисем вӗсемпе телефон е компьютер урлӑ ҫыхӑну тытаҫҫӗ. Чӑваш ачисем чӑвашла калаҫма пӑрахнӑ. Тӑван чӗлхе вӗрентекенӗсем ҫак ыйтӑва татса памалли майсене шыраҫҫӗ. Чӑваш Республикине паян Раҫҫей Правительствин председателӗ Дмитрий Медведев ертсе пыракан пысӑк делегаци килсе ҫитрӗ. Ун йышӗнче правительство ертӳҫин ҫумӗ Ольга Голодец, Раҫҫей Президенчӗн Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи полномочиллӗ представителӗ Михаил Бабич, Раҫҫейӗн ӗҫпе социаллӑ хӳтлӗх министрӗ Максим Тапилин, вӗрентӳпе наука министрӗ Дмитрий Ливанов тата регионсен пуҫлӑхӗсем. Вӗсем Шупашкарта иртекен ӗҫ рынокӗнчи лару-тӑрӑва сӳтсе явакан канашлӑва хутшӑнчӗҫ. Ҫынсене ӗҫпе тивӗҫтересси Чӑваш Енре епле шайра? Кризис витӗмӗ пысӑк-и? Ҫак ыйтусене тишкерме Дмитрий Медведев ертсе пыракан ӗҫлӗ ушкӑн чӑн малтан Шупашкарти ӗҫпе тивӗҫтерекен центрта пулчӗ. Кунти лару-тӑрупа паллашрӗ. Юлашки ҫулсенче Раҫҫей экономики йывӑр лару-тӑрура. Кун пек чухне ӗҫсӗррисен йышӗ ӳсес хӑрушлӑх пысӑк. Чӑваш Енри ӗҫ министрӗ Сергей Дмитриев пӗлтернӗ тӑрӑх, халӗ ют хулана ӗҫлеме ҫӳренӗ ҫынсем те каялла таврӑнаҫҫӗ. Ҫавна май пӗтӗмӗшле ӗҫсӗрлӗх ӳссех пырать. Шупашкарти ӗҫпе тивӗҫтерекен центрӑн ку енӗпе уйрӑмах нумай вӑй хума тивет. Компьютер, интернет ку тӗлӗшпе чылай ҫӑмӑллӑх кӳрет. Ваканси шырама килекен регистраци тухнӑ хыҫҫӑн специалистпа канашлать, электронлӑ базӑпа усӑ курса хӑйне тивӗҫтерекен ӗҫ шырать. Унсӑр пуҫне ҫӗнӗ професси илме те пулать кунта. Раҫҫей Правительствин ертӳҫи Дмитрий Медведев заняти пыракан класа та кӗчӗ. Ҫакӑнта пухӑннисем пичетлемелли плата пуҫтарма вӗренеҫҫӗ. Дмитрий Медведев вӗренекенсенчен миҫе проценчӗ ӗҫе вырнаҫнипе кӑсӑкланчӗ. Ятарлӑ курсра пӗлӳ илнисен собеседовани витӗр тухмалла. Унтан вара виҫӗ уйӑх тӗрӗслев тапхӑрӗ. Урамра премьер-министра центрӑн куҫса ҫӳрекен офисӗпе паллаштарчӗҫ. Микроавтобус ял-салана ҫитсе вырӑнти халӑха ӗҫ тупма пулӑшать. Кунтах канаш илме те, электронлӑ базӑпа усӑ курма та пулать. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Андрей Шоклев. Паян ӗҫ рынокӗнче чи кирлӗ вакансисем техника профессийӗсем. Шупашкарти электромеханикӑпа технологи колледжӗнче шӑпах профессиллӗ пӗлӳ параҫҫӗ те. Студентсем мӗнле условисенче вӗреннине паян Раҫҫей Правительствин председателӗ Дмитрий Медведев хӑй тӗрӗслерӗ. Электромеханика колледжӗнче Раҫҫей Правительствин председателӗ малтанах электроника производствин рабочи специальноҫӗсене хатӗрлекен центра пӑхса ҫаврӑнчӗ. Ку центра 2013-мӗш ҫулта хута янӑ. Ӑна Элара завод йӗркелесе пырать. Кунта вырнаҫтарнӑ оборудовани заводринчен нимӗнпе те уйрӑлса тӑмасть. Колледжра вӗренекенсем тӳрех пӗлӗвне практикӑра ҫирӗплетеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та алла диплом илнӗ ҫамрӑксем ӗҫ шыраса хӑшкӑлмаҫҫӗ, тӳрех хӑйсен специальноҫӗсемпе ӗҫе вырнаҫаҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах вӗренсе тухакансене космос тата ҫарпа промышленность сферинче те хапӑл туса йышӑнаҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра колледжра 2500 ытла студент вӗренет. Пӗтӗмпе 14 специальноҫпа професси пӗлӗвӗ илме май пур кунта. Вӗрентӳ бази те пӗрмай ҫӗнелсе тӑрать. Сӑмах май, ҫитес вӑхӑтра промышленноҫ тата инженери технологийӗсемпе ҫыхӑннӑ регионсем хушшинчи ӑсталӑх центрӗ хута каймалла. Дмитрий Медведев колледжра вӗренекенсемпе тӑрӑшакансене пуҫарусене ӗҫе кӗртме ӑнӑҫу сунчӗ, вӗрентӳ учрежденийӗн ӗҫӗ-хӗлӗпе кӑмӑллӑ юлнине палӑртрӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Раҫҫей Правительствин председателӗпе Дмитрий Медведевпа куҫа-куҫӑн тӗл пулса нумай ыйтӑва сӳтсе яврӗ. Ӗҫсӗрлӗх теми Раҫҫейре пурӑнакансен пысӑк йышне пӑшӑрхантарать. Анчах та унсӑр пуҫне авариллӗ ҫурт-йӗрте пурӑнакансене хӑтлӑхсемпе тивӗҫтересси, ача-пӑча сачӗсем, шкулсем уҫасси пирки манса каймалла мар. Ку енӗпе йышӑннӑ программӑсене пирӗн вӑхӑтра пурнӑҫламалла, терӗ Раҫҫей Правительствин ертӳҫи. Тӗл пулӑва пуҫланӑ май Дмитрий Медведев юхӑннӑ ҫуртсенче пурӑнакансене тата тӑлӑхсене пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе тивӗҫтересси ҫинчен каласа пама ыйтрӗ. Чӑваш Енре пурӑнакан 13 000 ҫынна авариллӗ ҫурт-йӗртен куҫарма палӑртнӑ. Программа виҫӗ тапхӑрпа пурнӑҫланать. Хальлӗхе 5 000 яхӑн ҫын ҫак программӑпа усӑ курма пултарнӑ. Нумай ачаллӑ ҫемьесене те регионта социаллӑ пулӑшусемпе тивӗҫтереҫҫӗ. Пилӗк тата ытларах пепке ҫитӗнтерекенсене тавӑрса памалла мар субсиди параҫҫӗ. Ҫавна кура нумай ачаллӑ ҫемьесен йышӗ те ӳсет, терӗ республика. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев. «Единая Россия» партин «Ачасене ача сачӗсем» программи пурнӑҫланнӑ вӑхӑтра республикӑра 45 ача сачӗ хута кайнӑ. Правительство председателӗ Дмитрий Медведев ҫӗнӗ шкулсем тума 25 миллиард тенкӗ уйӑрнине пӗлтерчӗ тата унта регионсен те укҫа хывмаллине каларӗ. Хамӑр ҫине илнӗ социаллӑ тивӗҫсене пурнӑҫлатпӑр, вӗсене кӗскетме палӑртман. Ун пирки премьер-министр нумаях пулмасть иртнӗ «Единая Россия» партин съездӗнче те каланӑччӗ. Регина Кубайкина, Ольга Пырочкина, Сергей Рябчиков, Республика. Ӗҫ рынокӗнчи лару-тӑрупа ӗҫпе тивӗҫтерме пулӑшакан майсем. Ҫак ыйтусене Раҫҫей Правительствин председателӗ Дмитрий Медведев ертсе пынӑ канашлура правительство ҫуртӗнче сӳтсе яврӗҫ. Ҫӗршыври экономика аталанӑвӗн планӗнче халӑха ӗҫпе тивӗҫтерес ыйтӑва пысӑк тимлӗх уйӑрнӑ. Ҫавна май регионсене 3 миллиард тенкӗ субсиди уйӑрса памалла. Резервра тепӗр 7 миллиард пур, палӑртрӗ Дмитрий Медведев канашлӑва уҫнӑ май. Вӑхӑтлӑх ӗҫе вырнаҫтарса е вӗрентнисӗр пуҫне ҫынсене пулӑшма ҫӗнӗ майсем ҫуралаҫҫӗ. Кунта сӑмах ӗҫпе тивӗҫтерекенсене, ытти хупӑнакан предприятисенчен тухакан специалистсене ӗҫе йышӑнас пирки пырать. Статистика тӑрӑх Раҫҫейре ӗҫсӗрлӗх 5,8 процентпа танлашать. Юлашки виҫӗ уйӑхра ҫак кӑтарту улшӑнман, пӗлтерчӗ Раҫҫейӗн ӗҫ тата социаллӑ хӳтлӗх министрӗ Максим Топилин. Прогноз тӑрӑх ҫулталӑк вӗҫне ҫак кӑтарту 6% ытла хӑпарма пултарать. Ытти темӑсем пирки тӗплӗнрех ҫитес кӑларӑмра. Чӑваш Ен социаллӑ политикӑра курӑмлӑ ҫитӗнӳсем тунӑ. Кӑна Раҫҫей правительстви те палӑртнӑ, терӗ Раҫҫей правительствин ертӳҫин ҫумӗ Ольга Голодец. Анчах лару-тӑрӑва хӑй куҫӗпе курса хак пама кӑмӑл турӗ вӑл. Ҫак тӗллевпе Шупашкарти 201-мӗш ача садне тата 5-мӗш гимназие ҫитсе курчӗ. Ырӑ кун, хисеплӗ хӑнасем! Сывлӑх сунатпӑр! Эпир питӗ хавас сире пирӗн ача садӗнче кӗтсе илме. Эппин, кӑтартӑр хӑвӑр ача садне, терӗ Ольга Голодец Максимпа Аделинӑна. Ручка-кӑранташ тытма вӗренеймен-ха, алӑра вара планшет. Анчах компьютер пӗчӗкскерсене вӗренме пулӑшать. Ракета ӳкернӗ май вӗсем космоса Юрий Гагарин пӗрремӗш вӗҫсе хӑпарнине, виҫҫӗмӗш космонавт Андриян Николаев вара пирӗн ентеш пулнине каласа параҫҫӗ. Ҫурта юсаса ҫӗнетнӗ хыҫҫӑн кунта халӗ бассейн та пур. Унта ача садне ҫӳрекенсем ҫеҫ мар, кӑкӑр ачисем те ҫӳреҫҫӗ. Унсӑр пуҫне сусӑрсене те вӗренме майсем туса панӑ. Ҫапла вара ача сачӗ шкул ҫулне ҫитмен мӗнпур пепкене аталанма пулӑшать. Ольга Голодец ача сачӗсем тумалли федераци программи вӗҫленни ҫакӑн пек илемлӗ те хӑтлӑ керменсем тума пӑрахнине пӗлтермест терӗ. Вырӑн ҫитмест пулсан, паллах, ача сачӗсем татах уҫмалла. Калӑпӑшлӑ программа вара шкулсем ҫӗклессипе ӗҫлӗ. Шупашкар администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков кӑҫал ҫӗнӗ микрорайонсенчен пӗринче, Гладков урамӗнче, шкул тума пуҫлассине каларӗ. Тин ҫеҫ Раҫҫей Правительстви программӑна улшӑнусем кӗртнӗ. Регионсене укҫа-тенкӗ пӗлӳ ҫуртне туса пӗтернӗ хыҫҫӑн мар, аванс шучӗпех куҫассине каларӗ вице-премьер. Алексей Ладыков ку пысӑк пулӑшу терӗ. Палӑртнине пурнӑҫа кӗртме самай ҫӑмӑлрах пулӗ. Пиллӗкмӗш гимназире Ольга Голодеца вӗрентӳ йӗркине улшӑнусем кӗртнине пӗлтерчӗҫ. Уроксенче кӗнекере ҫырнине вуланипе кӑна ҫырлахмаҫҫӗ. Калӑпӑр, чӑваш халӑх историне тӗрӗ урлӑ вӗренеҫҫӗ. Ачасем йӗппе ҫип тытнӑ май чӑваш тӗрри икӗ енлӗ пулнине, чӑваш хӗрарӑмӗн уяв тумӗ темиҫе килограмм таран тайнине, хушпу тухьяран мӗнпе уйрӑлса тӑнине пӗлеҫҫӗ. Ачасен уроксен хушшинче ятарлӑ пушӑ вӑхӑт пур. Ун чухне вӗсем хушма уроксене кайма та, пултарулӑх лабораторийӗнче ӑсталӑхне ӳстерме те, столовӑйӗнче апатланма та пултараҫҫӗ. Сӑмах май, ачасем шкулта кунӗпех пулсан мӗнле апатланнипе те кӑсӑкланчӗ Раҫҫей Правительствин председателӗн ҫумӗ. Апатлану йӗркине те ачасем хӑйсемех ҫирӗплетнӗ. Вӗсен сӗнӗвӗпе пылак булкӑсемпе кукӑльсене йогуртсемпе тата улма-ҫырлапа улӑштарнӑ. Ача хӑҫан тата мӗн ҫинине ашшӗ-амӑшӗ СМС-хыпар урлӑ пӗлет. Ҫапла майпа апат валли уйӑрнӑ укҫана ачасем урӑх тӗллевпе тӑкаклаймаҫҫӗ. Ольга Голодец Раҫҫей Правительстви чи малтанах ӗҫлеме тата малалла аталанма тӑрӑшакан регионсене пулӑшнине палӑртрӗ. Хаклав вара пур енлӗ. Калӑпӑр, Чӑваш Республикинче вилекенсен йышӗ чакни, кӑкӑр ачисене тимлӗх уйӑрнипе пирӗн регион тӗнчери чи лайӑх кӑтартусемпе танлашни пӗтӗмӗшле медицина ҫӳллӗ шайра пулнине кӑтартать, терӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Татьяна Молокова, Расиль Мухаметов. Ҫӗршыв парламентӗнче Чӑваш Республикин интересӗсене хӳтӗлекен Патшалӑх Думин депутачӗ Алена Аршинова кӑҫалхи суйлава хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Единая Россия партин Чӑваш Енри уйрӑмӗнче малтанхи сасӑлав витӗр тухма заявлени пачӗ вӑл. Алена Аршинова Патшалӑх Думин депутатӗнче 4 ҫул тӑрӑшать. Малашне те Раҫҫей Федерацийӗн вӗренӳ комитечӗн председателӗн ҫумӗ регионпа тачӑ ҫыхӑнса пӗр ушкӑнра ӗҫлесшӗн. Малтанхи сасӑлава Чӑваш Енри «Единая Россия» парти уйрӑмӗ иккӗмӗш ҫул ирттерет. Кашни кандидатӑн ҫак тапхӑр витӗр тухмалла, дебатсене хутшӑнмалла тата хӑйсен программипе паллаштармалла. Ҫитес вӑхӑтра Алена Аршинова республикӑри районсене ҫитсе унта пурӑнакансемпе тӗл пуласшӑн, вӗсене пӑшӑрхантаракан ыйтусене тишкересшӗн. Малтанхи сасӑлав ҫу уйӑхӗн 22-мӗшӗнче иртӗ. Праймерисра хутшӑнас текенсен заявленисене йӗркелӳ комитетне ака уйӑхӗн 10-мӗшӗччен тӑратмалла. Пирӗн тӑрӑхри тата юнашар регионти ҫамрӑк конструкторсем ҫак кунсенче пӗрле пуҫтарӑнса пӗр-пӗрин ҫитӗнӗвӗпе паллашрӗҫ. Робот техникин ӑмӑртӑвӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнчи машиностроени факультетӗнче иртрӗ. Машинӑн ҫак авкаланчӑк ҫул ҫинчен тухса кайма юрамасть. Ӑна пӗр йӑнӑшсӑр тухас тесен машинӑсене ятарлӑ датчиксем вырнаҫтармалла. Даниил Ирепов Шупашкара Мари Республикинчен килнӗ. Хӑйӗн тимӗр тусне никама та шанса памасть вӑл. Арҫын ача темиҫе уйӑх каялла ҫеҫ роботсемпе паллашнӑ пулин те унӑн ҫитӗнӗвӗсем курӑмлӑ. Эпӗ роботсене тума пуҫларӑм сентябрь уйӑхӗнче. Пӗрремӗш йывӑр туйӑнатчӗ. Ну, пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн хӑнӑхса пытӑм. Мана питӗ килӗшрӗ. Ҫитӗнсен инженер пуласшӑн. Ку роботсем малалла е каялла куҫма та, тӗрлӗ хусканусем тума та пултараҫҫӗ. Хуҫисем вӗсемпе телефон е компьютер урлӑ ҫыхӑну тытаҫҫӗ. Малтанах ҫамрӑк конструкторсем робот корпусне пуҫтараҫҫӗ, унтан робота пӑхӑнтармалли ятарлӑ программа ҫыраҫҫӗ. Вӗсене пӗрле ҫыхӑнтарсан хӑй тӗллӗн ӗҫлекен роботсем ҫуралаҫҫӗ те. Республика ӑмӑртӑвӗнче мала тухнӑ хастарсем малашне Раҫҫей шайӗнче иртекен олимпиадӑна хутшӑнӗҫ. Специалистсем палӑртнӑ тӑрӑх, ҫакӑн пек пӗчӗкренех ачасене техникӑпа туслаштарсан инженери пуласлӑхӗ пысӑк пулӗ. Пӗрчӗн-пӗрчӗн хыпар пуҫтарса 20 ытла кӗнеке ҫырнӑ вӑл. Анчах ку чун киленӗҫӗ ҫеҫ. Тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ хыҫҫӑн алла илнӗскер. Унччен вара ҫерем уҫнӑ, ачасене вӗрентнӗ, халӑх судйи, унсӑр пуҫне спортсмен тата таврапӗлӳҫӗ пулнӑ. Ҫакӑн пек тӗлӗнмелле ҫынпа сире паллашма сӗнетпӗр. Пирӗн паянхи сюжет геройӗ 80 ҫулти Герман Ксенофонтов. Герман Ксенофонтов шкулта вӗреннӗ чухне хӑйсен йӑхӗн историйӗпе кӑсӑкланнӑ. Нумай ҫул шыранӑ, тӗпченӗ, архивсенче ларнӑ. 8 ҫул каялла вара хӑйӗн ачалӑхри ӗмӗтне пурнӑҫланӑ, Ксенофонтовсен йӑхӗн 12 сыпӑклӑ кӗнекине кӑларнӑ. Эп астӑвап, ирхине ирех анне алӑран тытать те и ҫавӑтса каять тырӑ вырмашкӑн. Вот ҫурла, ыраш ҫав ҫул ҫулӗ пулнӑ пиртен. И вара ҫурлапа ыраш вырнӑ. Эп темиҫе раз та алла ҫурлапа каснӑ. Пӗчӗк ача вара халь пынӑ чухне ҫывӑрса кайрӑм. Тӑнкӑл-танкӑл ҫиччӗри ҫын ҫывӑрмалла ҫав тӑват сехет ирхине ҫулла. Ӑна пӑхмасӑрах эпир ӗҫленӗ. Ялти шкула пӗтерсен Герман Николаевич Омск хулине ҫул тытать. Унти физкультура институтне вӗренме кӗрет. Студент вӑхӑтӗнче 4 хутчен ҫерем уҫма тухса каять. Ҫав целина пулман пулсан мӗнле йывӑр пулнӑ пулатчӗ тесе шутлатӑп. Мӗншӗн тесен ун чух пире шурӑ кула ҫитернӗ, сӗт флягӑсем панӑ. Хуть темиҫе стакан ӗҫ. Эпир ӑна килте ҫав чул стакан ӗмӗрне ӗҫсе курман. А унта пире ҫитернӗ, ӗҫтернӗ, юлашкине вара укҫа панӑ. Малалла ӑна Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи вӑрман техникумӗ кӗтсе илет. Герман Николаевич кунта ӗҫленӗ ҫулсенче вӗрентӳ учрежденийӗ спорт енӗпе пӗрре мар малти вырӑнсем йышӑнать. Кунтах бокс енӗпе пулас Олимп чемпионӗ Валерий Соколов та хӑйӗн пӗрремӗш ҫитӗнӗвӗсене тӑвать. Пурнӑҫра тӗл пулакан тӗрӗсмарлӑхсем Герман Ксенофонтова юридици факультетне илсе ҫитереҫҫӗ. Ҫакӑн пек унӑн пурнӑҫӗнче ҫӗнӗ тапхӑр пуҫланать. 20 ҫула яхӑн Куславккари халӑх судӗнче тӑрӑшать. Ҫав вӑхӑтрах республикӑра тухса тӑракан хаҫатсемпе тачӑ ҫыхӑну тытать. Хӑйӗн статйисенче халӑха саккун йӗркисене ӑнлантарса пама тӑрӑшать. Герман Ксенофонтов ҫак кунсенче 80 ҫулхи юбилейне паллӑ тӑвать. Тивӗҫлӗ канура пулин те хастар спорт ветеранӗсен канашӗн пайташӗ. Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ паянхи кун та кӗнекесем ҫырать. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Родион Архипов, Игорь Зверев. Шкул тата чӑваш чӗлхи чӗрӗлӗвӗ. Муркаш районӗнчи Андриян Николаев ячӗллӗ Калайкасси шкулӗнче ҫакӑн пек ятпа ҫавра сӗтел иртрӗ. Унта республикӑри чӑваш чӗлхи вӗрентекенӗсем тата ӑсчахсем хутшӑнчӗҫ. Мӗн тутлӑ, ыйхӑ тутлӑ тӗнчере, унтан нимӗн те ҫук. Санран пӑркана сахал, эс ман хӗрӗ мар, тухса кай кунтан! Ҫак юмаха чӑваш ҫемйинче ҫуралса ӳснӗ, чӑваш шкулӗнче вӗреннӗ кашни ҫынах пӗлет пулӗ. Тӑван чӗлхе янӑравлӑхне ача чи малтан ашшӗ-амӑшӗнчен илтсе калаҫма вӗренсе пырать. Ӳссе пынӑҫем унӑн тавракурӑмӗ те аталанать. Анчах та юлашки вӑхӑтра ачасен хушшинче тӑван чӑваш чӗлхине пӗлекенсем сахалланса пыраҫҫӗ. Хӑш-пӗр ашшӗ-амӑшӗ ачисене мӗн пӗчӗкренех вырӑсла калаҫма хӑнӑхтарать. Кун пек ачасене садикра чӑвашла калаҫма вӗрентсе пыма тивет воспитательсен. Ҫавра сӗтелре хальхи вӑхӑтра чӑваш чӗлхин вырӑнӗ епле пулни пирки калаҫрӗҫ. Чӑваш наци шкулӗнче ӑна сыхласа хӑварассипе те йывӑрлӑхсем сиксе тухнӑ юлашки ҫулсенче. Шупашкарти гуманитари ӑслӑлӑхӗсен институчӗн ӑсчахӗ Эктор Алос тата фонд тӗпчевҫӗ чылай ҫул Чӑваш Енре пурӑннӑ май чӑваш чӗлхине тӗпченӗ. Нумаях пулмасть кӗнеке те пичетлесе кӑларнӑ. Вот сцена ҫинче юрлани, сӑвӑсем калани тата чӑваш тумӗ тӑхӑнни чӑвашлӑха упраса хӑварма пулӑшать тесе эпир ҫирӗплетсе калаттӑмӑр. Вара ҫак кӗнекене вуланӑ хыҫҫӑн вӑл тӗнчери тӗрлӗ регионсенче ҫак вилекен чӗлхесене чӗрӗтсе тӑратнӑ опытпа танлаштарса сцена ҫинче юрласа ташланипеле, спектакльсем лартнипеле чӑваш чӗлхине сыхласа хӑварма пултараймастпӑр тесе ҫирӗплетсе парать. Эктор Алос тата фонд шучӗпе чӗлхепе чи малтан калаҫмалла. Унсӑр пуҫне куҫ умӗнче яланах чӑваш сӑмахӗсем пулмалла. Ҫакна валли урам, лавкка ячӗсене чӑвашла ҫырмалла. Ҫавра сӗтеле хутшӑнакансем ачасем тӑван чӗлхерен сивӗнсе пыни, тӑххӑрмӗш тата вунпӗрмӗш класс пӗтерекенсене унпа экзамен тыттарманни, хулара ҫеҫ мар, ялсенче те нумайӑшӗ вырӑсла калаҫни, хамӑр чӗлхене хамӑрах вырӑна хуманни ҫинчен пӑшӑрханса калаҫрӗҫ. Чӑвашлӑха Чӑваш Республикинчи Чӑваш наци шкулӗнче чӑваш чӗлхи учителӗ ҫеҫ чунне парса ӗҫленипе упраса хӑварма ҫав тери йывӑр. Пирӗн проблема кӑна мар вӑл. Вӑл пӗтӗм вак халӑхсен проблеми, пӗтӗм вак халӑхсен ҫивӗч ыйтӑвӗ. Физкультура урокӗнче чӑвашла калаҫма май ҫук-и? Юрӑ урокӗнче чӑвашла калаҫма май ҫук-и? Рисовани урокӗнче чӑвашла калаҫма май ҫук-и? Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Олег Цыпленков. Хисеплӗ куракансем, ҫакӑнпа кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.